Kaidi lo kaidi tak kan lo. Obono belai ke khairokmasincha mani kok homoke tongkotok chatotoke kaijak masalo thunani nangka chini buku khoroksa Ayesha Belai noro first time plin nugunya saimangkna amotnya angtini videos langka nongno lamsugo hani YouTube channel takjoti ani YouTube channel subscribe khaide like khaide comment khaide omhai ke chungtini saimalaine sini buku khoroksa bedi bisingo bahai thigena tangai thigena chungtini saimalaine takhoro bukrok Belai ke khairokmasincha wngkha omohai ke kaijak salok tong kothar kailai pandan dino omohai ke thwimani taun himlai belai no khairoka omohai video nugyabo nukha omohai ke sade bisingo bedi bisingo thwimani belai ke khairokmasincha kapalni birman ba omohai ke da sihoka bini kapalni ba omohai ke da sihoka omohai ke sadin dino thwinai hinai belai ke khairokmasincha ja omohai ke tonghotok charatok dinosi omohai ke oswngcharo naithokno yakari klangkha khoroksa bukhuk Ayesha Belai bini bwsani mung wngkha kaijak nai swlani wngkha swkhapang Belai borok kwni khe love marriage kaijak laina thangmani sadin dino omohai khe tangai thikena chini bukhuk khoroksa bo wngkha kaisa bohok sajagoni saka bini amba bosongno phiaba maisya ni bagwi sajakna hayungkhana hinui uansukhlaika bono hinkhe omohai khe sakbari nagi hotel dana bo sorry bari jakhana odinda bari kha tamoni salai tongkha chini luguro chung nalainu haidi noro ani channel takjoti hamna tongkha hinkhe subscribe ni swijajilo aro subscribe khaidi tei comment khaidi omohai norokni bagwi ang video tubumani bagwi bo hai ma tongkha video kisa comment khai sadi belai khe khairokmasincha chini takhurok tei chini bukhurok omohai khe kaisa imang nugui tongmani wngna kwni khe kaijagwi kaham kwrwng khe halokbawi thanglaiani hinui phiaba bini kapalgo thwinani hinui belai khe khairokmasincha belai khe kha khambu omohai video rok nugui omohai swngcharo tei omohai rok nugui belai khe uanamasingcha oswngcharo naithokno oswngcharo tongthokno yakari klangkha chini khoroksa bukhu Ayesha Belai kaijakmani bedi bisingo thwi thangkha belai khe kha khambu belai khe dukhu bo nango omohai khe tongna muchungui bo ma tonglanglia omohai khe bwsaibai kaijakmani dine no thwinani nangkha thwiwi thangkha omohai khe saboni kapalni birman kaigya cherai phangchino hoitebo dukhu kosto bai phaimani omohai khe dukhu kosto no soyi phiaba ta khe kwni kha baksa khe nukung khanmani jorao kaijakmani jorao omohai khe bini lagbano sachuklangkha buchukhe kosto dukhu bai phaikana Ayesha Belai tabuk bwsaibai kwni khe tongnani jorao se omohai khe bini lagmano sachuwi ma klangkha tei oswngcharo naithokno yakarwi ma klangkha omohai khe tongthok chathokni jorasi ma tonglanglia omohai khe cherai phangchani bo dukho kai phaimani bwkhao uansukma tongkhana kwni kaisa khe tongwi kaham kwrwng khe tongwi thanani tei oswngcharo naithokno bahai khe tongwi thanani uabo uansukna kwni kha jora khe malmani jora se bwkha kha kaisa jora khe mama jora se omohai khe yakari ma klangkha tongna muchungbo ma tonglanglia omohai khe swngcharni bemar bai koboljakgwi thwinani nangkha omohai khe belai kheno uanamasingcha belai kheno bwkha dukhubo nango chini bukhukno omohai khe yakarwi kulangjaka bini bwsaino yakari na muchungya phano yakari ma klangkha bini bwsaino omohai khe kaijakma dinosi kaijak khe omohai bini bwsai bini logi songbo belai khe dukhu nangkhana na omohai khe o jora kahamni jora se omohai khe jora hamya phaio au takhorok bukhurok belai no tang situation hamya o mol hamyani jorao bo belai khe ruk bemar bai manjagwi atomsano omohai khe chwng thwimani bo nukha abo chwng kaham kwrwng khe tongnani nanglainai kaham kwrwng khe tongnai hinbo omohai khe bemar atomsa phaiwi thwio bemar hamya manjago phiaba tak sal faikhe omohai no nuklaio news khulokha hinkhe tei o bukhukni bagwi belai khe khairokmasincha video no siming mampli marwkha bini logi song ni mampli bwsai imang kaisa uansugui.
tonimani wngna tei kaisa wawui tonima wngna kurugui thangkha omo haike sukrukjak thangkha omo haike tamo sikna bini kwpalo tabukjora tui ani video no subscribe khaidi like like khaidi omo hai taisa male next video bye bye thank you for watching.